Bonjour Jean-Claude, koman sa va ? Alor, sa va, sa va, nouvèl semèn, nouvèl émisyon. Nouvèl émisyon sur Kanal Austral, Ben oui, Plaisir Créole. Ou la bien, ou vé dir koi, kuizine zordi la, alor ? Ben, amoin, mi èm bien mèt la tenu, an fonksyon. Konm le ti trik Kanal Austral, hein, son sinbol. Ouais, ouais. Donk la, mi vien, anfin, ma la pa amenn mon kaméra parske moustik tann mord amoin la, hein, ou la parti dan la kour, ou la parti rod in pé zafèr dan la kour la. Ben. Ou la parti rodé konmsa la. Aswar, mi sa fé in pé pomdetèr, ou la vi, ou la arash dé pié, nou la arash dot osi parske se soir la, dot shoz. Ou la trouv rienk in shoushou solman si le pié. Sé maléré, hein ? Non, mé lé maléré. Mé an tou ka, semèn pasé, moin lavé vi plis la, zordi, moin pa. Avèk in pom anlèr. Hein ? Dé troi ti zévi. Dé troi ti zévi, zévi, mé bon, hein, ou la pran rienk troi. In ti paké brèd shinoi. Ouais, brèd shinoi. Brèd lay. Zinzanm osi. Zinzanm, ben la, nou sa fé in bon ti poulé frit. Hein, hein, mé ouais, le poulé, hein, regard, regard le, hein. In ti poulé frit, nou sa konpagn an dé solman, hein, parske isi, na pa goloi kan mèm, hein. Pétèt plis ke sa, ke an dé osi, non ? Non, pétèt mèm gro sa. Mé in kuis, gingn troi dedan ? Pé gingn dé osi. Dé ou troi morso ? Ben, nou lé pa nonbré, non. Oui, nou lé pa nonbré, in vintèn, hein, se soir, hein. Ben, mi sa fé frit sa apar, apré, mi sa fé bouyi sa bien tout. Kan la fini, la, mi sa pran in ti pé zoignon, in ti pé lay, mi sa rousi azot dedan tout. Ouais, ouais. É apré, kan la fini, mi poz azot dedan, mi tourn azot bien, mi kit azot bien mizoté avèk le poulé frit dési. É nou manz konmsa an ivèr. Voilà. Nou manz in ti poulé frit o shoushou, o légim mélanzé. Ah, voilà. Donk, na in non, sa, oubien pa in non ? Ouais, on va dire le produit du terroir. Produit du terroir. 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 Tiroir, non. Mé lé bien, alor, konmsa, lé gayar. Hein, lé bon, moin, le fé fine pré la, la. Hein ? Simone fine shanzé osi, abiyé tout, hein, avèk son balé, hein, li va di oir anou talèr, Simone, hein, oui, oui, hein. Non, ben, Richard, hein, ben, Richard lété o bar, mi trouv pi ali mintnan, li lé parti a la réji lot koté laba, hein, ben, konm nou la poin, ou koné, pou trouv in fin manzé, tout zafèr nou gingn fé isi Kanal Austral. Avèk in shoushou, nou gingn fé in bonpé zafèr. Ben voilà. É zordi, donk, sa, sé dé produi de terroir, sé dé produi de l'agrikiltir. Voilà, voilà. É se soir, nou na osi, nou nora talèr, hein, dan la dezièm parti de lémision, le plézir de resevoir dé jan de l'agrikiltir. Sé bien sa, ben voilà. Hein ? Voilà. Bon, banna i reprézant in pé la kann, hein, donk, banna lé in ti pé an gèr aktièlman, hein, mé bon, dan la vi, défoi, tazantan, fo èt in ti pé an gèr, hein. Tout zafèr gingn fé zafèr. Avèk le kèr de kann, banna gingn fé dé shoz ansanm. Donk, tout zafèr gingn fé, i apèl sa lé produi dérivé. Ouais, voilà, voilà. Hein, lé produi dérivé, hein. Ben. Nou va koz in pé de la kann, nou va koz in ti pé de la konvansion kann se soir, pa tro dan lémision de kuizine, mé dan dé zémision paralèl a koté ke nou nora lokazion de trouvé sur Kanal Austral, bien entendu, hein, de sèt fameuz konvansion kann, hein. Donk, se soir, nou va parl de sa. Ah, ben, mi an profit, fé in ti big up a Métropole, tout lé jan i rogard anou. In ti big up Madagascar, La Rényon é tout lé zil konm Maurice, partou, i rogard anou, hein. Ben, lé bon. Mèm si Maurice nou gingn pi nafèr, mé i rogard anou sur YouTube. Pétèt ke va alé myé apré, parske nou lé an négosiasion, nou va voir apré. Kisa i koné ? Ouais. Hein, si Bondié la pitié. In ti big up Asvin, Asvin. Asvin laba. É pi apré, Gérard Louis, ki lété avèk nou osi dèrnièrman, ouais, voilà, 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 hein, é ke nou va retrouvé dan dé zémision proshènman shé nou, ou antretan, hein, dé soiré animé, hein, ou Gérard Louis i fé la mizik isi, avèk Denis Fricot osi, ki lété avèk nou. É mi oubli in ti big up a Vol lé zom, koman ? Koman i di sa ? Hein ? Koman i di morso la, Volèr d'zom. Volèr d'zom. Volèr d'zom, oui. Danzéré sa, hein ? Ouais, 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 ouais. Corinne, èl i apèl Nadine. Nadine, pardon, ouais, Nadine, Nadine, Nadine. Ben, ouais, ouais, voilà. Tout lékip de Maurice ki lété la avèk nou dèrnièrman. Ouais, ouais, voilà, voilà. Ben voilà, ben, mi lès aou alor. Ok, sé bon. Parske la, nou néna dé shoz a tèr la. Non, pankor, hein, nou néna zoignon vèr la, tousa, parske Toto a koté osi va fé in ti trik, mé sa, tout le moun i koné. Sé in ti pork o pomdetèr osi. Hein ? Ouais, ouais. Voilà. Mé lé bon. Ben, ok, ben la, voilà, tout zafèr lé pré, la. Bon, ben, sa va, in instan, la ? Oui, sa va. Lé bon. Hein ? Lé bon. Ou la pran in pé lay, in pé zoignon, in pé... Pran sa klèr, moin. Pran sa klèr, ou. Lé bon, lay, zoignon. Koman i balans anndan la ? Ok, alor, lé bon, bien la. Bon, ravi. Alé, in instan. Bon. Ça va, ça va, Jean-Claude. Ça va, bah, t'as une jolie chemise aujourd'hui. Qu'est-ce qui s'est passé donc ? On reçoit des gens de l'agriculture aujourd'hui. Non, parce que comme il fait froid, le ministre, c'était la semaine dernière. Enfin, c'est la députée européenne, c'était la semaine dernière. Ouais. Non, parce que comme il fait froid ici, bah, c'est là-bas, tu sais, donc j'ai mis un petit peu de chemise. Ah, d'accord. J'ai pris la chemise que j'ai trouvée, bah, voilà. Ben, tu as beaucoup de chemises à trouver, alors, dans ton armoire, alors. T'as vu ce que, Ça, c'est les chemises d'artiste. Chemise d'artiste. Ben, tu es un artiste, toi, hein ? Ah oui. Ah ouais, un artiste, un musicien de tous les instruments, hein ? Ouais, un peu tout, ouais. De toute façon, depuis le temps que tu es chez Kanal Austral, hein ? Ouais, ouais, ouais. T'as vu ce que Bernard a fait aujourd'hui, là, hein ? Ah, c'est joli, ça, son jus habituel. Attends, attends, je vais le voir, hein. Bernard, kosa la fé, hein ? Eh ben, Mé la, zordi, oui, non, voilà. Mèt in ti pé de sik si lo vèr, zordi. Ouais, sort in pé de lordinèr, nou lé Kanal Austral, la, fo rèspèk mésyé Coindin kan mèm, té. Ah bon, hein ? Ou di, konm dabitid, lé pré. Ouais, sa i shanj in ti pé plis de sitron dedan. Bernard, sa, sé Bernard, sa, hein ? Ouais, sa, sé Bernard. Sé marké mèm sur le, sé marké mèm sur, tu sais, Bernard, il est un petit peu comme tout Malbar, li. Oui. Un petit peu comme moi aussi, hein. Il aime faire un peu l'intéressant, tu vois, hein, un petit peu, hein. Ouais. Ah bon, les Malgaches aiment aussi ? Ben, ça peut, ouais. Ça existe pas, le mot malintéressant en Madagascar, non ? Ça, en malgache, oui. Comment on dit ? Miseho milay. Miseho milay. Ça veut dire, ça veut dire intéressant, je fais intéressant. Fais l'intéressant, hein, se prend un petit peu pour celui qui n'est pas, hein, et cetera. Voilà, ouais. Ça, c'est bien nous, ça, hein. Voilà, ça, c'est bien nous, ça, hein. Hein, Bernard ? Ouais. Mé amoin, mi lé fièr d'èt malbar, konm di Julie, hein, a pa vou, hein, Julie, a pa vou, hein, ki vien si la télé toultan, la. Donk, mi lé fièr d'èt malbar, konm di li mèm. Oui. Lé malbar, ou koné, toultan néna afèr fé, mé nou fé de bien, de sort, de bone shoz. Nou lé pa mové, kèlkepar, ouais. Bon, ben, aswar, ou fé la kuizine, alor. On lui a envoyé faire la cuisine ce soir, d'accord ? Voilà, voilà. C'est pour qui ça, Bernard ? Sa ? Sa sé pou Simone, sa, non ? Sa sé pou Simone. Sa sé pou Simone. Simone. D'accord. Ben, Simone est en train de faire le ménage un petit peu, d'arranger un petit peu avant que tout le monde arrive. Parce que là, il y a tout qui est prêt, là, sur la table. Regarde, tous les légumes du jardin qui sont là, le poulet qui est là, les tomates, et là-dedans, ben, il y a du porc, parce que ce soir, c'est un carry de porc aux pommes de terre. Et Simone, Richard, Bernard t'a fait un truc ? Oui. Hein, t'as vu ton jus de citron ? Oui. Hein ? C'est pour la gorge. Parce que tu es un petit peu malade, là, aujourd'hui. Ouais, hein ? Voilà, oui. Bon, ben, il va te faire goûter ton jus de citron, alors. Oui. D'accord ? D'accord. Allez, bon, hein ? Tsara bé, jus de citron. Tsara bé. Hein ? Tsara bé. Comment on dit citron en malgache ? Citron. Limon. Non, lemon, c'est en anglais. Soamadiro. Soamadiro. Ah, voilà. On apprend beaucoup de mots malgaches chez Kanal Austral, hein ? Ah, oui. Voilà, Simone, voilà. Regardez-moi ça. Je te donne ça parce que tu es malade. Je prépare un truc pour toi. Comment tu sais ça ? Simone, je te donne ça parce que tu es malade. Tu es malade. Tu parles pas un peu comme les Africains, là ? Parce que là, tu as, aïe, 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 Simone, du tout, là. T'as pas le covid, j'espère, hein ? Non, quand même. Bon, ça va tuer le covid, de toute façon. T'inquiète. Je te donne ça. Merci. Tu goûtes, tu nous diras si c'est bon. Ok ? Voilà. Comment ? Yes. Bon, ok, on attend les autres, après on fait la cuisine, hein. Non, non, mais tu vas mettre ton poulet déjà, ouais, mais ça fait frire le poulet. Ça fait frire un peu de poulet, hein. Bah. Lé bon, d'accord ? Et après, on nous retrouve après. Lé bon ? Yes. Ok. Allez, salut. Alors, c'est bon, la coupe de morceaux de poulet, là, alors ? Ben, on est à 20, donc 26 morceaux, ça suffit. Ah bah oui, un morceau par personne. Sauf qu'il y a toujours des personnes qui voudra prendre deux morceaux. Non, on n'a pas une boule comme ça chez nous. Non, ça existe toujours, ça. Non, il existe pas chez nous, je sais pas. Tu sais, ma di aou in trik, moin. Hein. Les yeux, lé pli gourmand ke le vant. D'accord, d'accord. Ben, bon, bon, ben, mi lès aou la koup sa, sa asézone ali, apré sa mèt ali si le fé, la, hein. Ouais, c'est bon. Alors, ou lé fé d'boi, ou la, oubien ou lé fé a gaz, ou la ? Fé a gaz, hein. Sa bien fé frit ali. Sa bien fé frit ali, d'accord, alors, lé bon. Parce que kan la, ou ariv, ou va pran le Un petit peu de sel dedans. Ouais, voilà. Hein, ou sèl lé bien la, alor. Hein, ou sa pa konsèrv ali la, ou mèt tout sa sèl la dési la. Sa, sa pa in bonpé de sèl, sa, sèl fin. Sèl fin, néna in nonb de kantité pou mèt. Ah bon ? Si ou mèt in ti pé, apré, talèr, fo romèt sa, la, konm la, an ivèr, la, ou sa ramas ali la, la. Hein, ou fé konm shinoi, pou mèt ali pandié dan le grenié. Hein, omoin konmsa, la viann i konsèrv pandan 1 moi, 2 moi, 3 moi, 4 moi, 5 moi, 6 moi, an atandan lété. Hein ? Sé sa, hein ? Voilà, sa, donk la, sé poiv ansuit, hein ? Donk, sèl, poiv, solman sa pou linstan, la ? Sé sa. Ah, sé, hein, pa d'ot shoz dedan, hein ? Mé poukosa ? Hein, pa bezoin plis ke sa, alor, hein ? É la, ou mas ali, ou mas ali, pa d'luil dedan pou linstan, la, pa rien dedan. Ou sa rajout in ti pé d'luil oubien mèt pa d'luil ditou, la ? Mi noré di èt masèr, moin, masèr, moin. Ah bon ? Ah, hein, mé koman i mas sa, la ? Ben, lé bon, ma anbosh aou laba o sant de bien-être. Bien-être créole, tu connais bien-être créole, hein ? Hein, ça, c'est mon centre de bien-être, ça, c'est à Saint-André, donc les gens qui veulent venir, ils peuvent appeler, hein. Mi koné pa le numéro, mé bon. Mé néna in sant de bien-être, mi koné pa le numéro. Ou apèl Edwige, hein, mi fé promié masaz, sé li. Ah, ou fé promié masaz, madam, alor. Lé bon, alor, ok. Lé bon. Bon, voilà, le poulet est bien massé, hein, donc bien mélangé. Là, maintenant, ou sa fé revenir ali, hein. Ke moin, troi, kat grin zirof, sé pa solman. Ouais, voilà, ou la shanj in ti pé d'avi, ou mèt troi grin zirof, hein, parske néna, ma la aval in moush. Ben. Hein, mé i ariv sa, déza ariv aou aval in moush ? Hein ? Déza ariv aou aval in moush ? Té bien, i ariv souvan, sa. I ariv souvan aval in moush ? Parske on est souvent la bouche ouverte. Ah, défoi, kan la ma koz, la proshèn foi, mi arèt kozé, moin. Kan ou la pa manzé, la, ou lé toultan boush ouvèr, hein ? Parske domoun i di mi koz tro défoi, hein, mé ou koné, dan sé zémision osi, mi koz pa, la. Hein, bin, pèrsone i koz pa, i fo mi koz avèk zot pou zot kozé. Lé vré, sa, moin, hein. Lé tris, hein. É kan mi koz, mi rouv la boush, kan mi rouv la boush, néna in moush i vien dan mon machin, mi aval in moush. Pétèt ou aval ali, pétèt sé tout maladi ou néna. Eh, ma pa di boir in afèr sèk. Hein ? Koman ou di amoin sa, boir ki sèk ? Hein ? Boir sèk. Boir sèk, tchin tchin, boir sèk. Tir lo mous dan lo kor tout suit, alor. Tir tout lo kor dan lo kor. Lé bon, alor, ok. Agard ali, ou la, ou lé bien, ou la, té la ? Hein ? Ou lé alèz, ou la ? É ou di pa moin rien. Koz pa èk moin. Lé bon, parske néna moun. Atann aou talèr. Talèr ou koz èk moin. Eh, tourn amoin lo do. Gard pa moin. Ah, voilà. Lé bon ? Ah, ou fé pitié, ou la. Atann aou talèr kan nora pi d'moun la. La, ou ni flat amoin la. Lé bon ? Ma koz èk ou talèr. Ah, ou non, ah, ou gard amoin. Vien. Ciao. Ciao. Ah, la ni ou. Hein, ou lé jalou ? Ou jalouz, oui. Bon, bin, la, out fé lé bien. Ou la mèt marmit dési, sa va mèt in pé luil dan in instan, é ou sa fé revnir ali, hein. Bien, bien. Sa, sé in afèr nou koné. An fèt, la, sé in fritir, in bon fritir èk li, mèt de koté. Ouais. É apré, kan la fini, la, nou fé bouyi lé légim. Ouais. Hein. É apré, kan la fini, bin, nou mèt lé légim de koté, nou pran in ti pé zoignon, in ti pé lay, ouais, in ti pé de sèl, nou rousi ali bien, ouais, avèk in ti pé de luil. É apré, kan la fini, la, nou poz lo poulé frit dedan. Kom nou lé an ivèr, donk, manzé in pé de légim, sé bon pou la santé. Voilà, ouais. É pi apré, in ti pé sèk, la, pa tro d'luil, la, pa tro de la grès, la, pa tro machin. Voilà, voilà, voilà. Hein ? Ouais. Parske la sos, nou lès sa pou le kari pork de pomdetèr de Toto. Hein ? Ali in pé plis likid, donk si néna in pé d'moun i manz likid, nou, nora nout kari laba, si i manz in ti pé pli sèk, nora nout. I fo dir ke in bon kari, si la poin de luil andan, kan ou fé in kari masalé ou koi ke se soi, lé pa bon. Pa bon, pa bon. I fo in bon, lé vré, kréol la touzour di, in bon kari, i fo lé bien épisé, i fo na son luil, i fo na tout. Ouais, ouais. Si ou mèt in ti pé de luil, sa pran lo gou ke ou la anvi de manzé. Dakor. É apré, néna dé sos, i fo ratrap in ti pé dési. Mé bon, bin la, omoin, konmsa, ou na lo shoi, hein ? Parske défoi, néna moun i vien isi, lé in pé an réjim, oubien sinon, lé an dièt. Enfin, dièt, sé réjim, sé la mèm shoz, hein. Dièt, sé an anglé, hein. Hein ? La dièt, dièt, sé an anglé. Sé lo mo réjim an anglé. Dièt, sé in prénon d'in koi, sa ? Dièt, mi koné pa, moin. La, ou fé revnir lo poulé, hein ? Ouais. Voilà. Eh, ou néna in pé d'luil dedan, la. Ou fé revnir ali bien sur luil, la. Bin, tout suit, ou mèt de koté apré. Hein. Lé bon. Bon. Ok. Ou la trouv in bon mashine pou plish pomdetèr, hein, Toto ? Ah bah, c'est comme ça. Moi, je fais avec les couteaux. Isi, i mank pa rien, isi. Isi, i mank pa rien. Simone, toi, tu fais avec les couteaux, toi ? Bah oui. Ah bon ? Ou la vi Toto koman in instan i gingn avèk sa ? Hein ? Non, profit lokazion parske Théodore, mi fé aou in koukou, hein. Alor, ou di amoin fé aou in koukou, ma fé. Théodore ! Oté Théo ! Arèt dormi. Sé in kamarad aou. Ouais. Hein ? In gran kamarad, gard bonpé la télé, li, hein ? Bin, li yèm sa. Ah, la, li yèm sa. Nou fé ali in ti koukou, hein ? Ouais, mé in big up, Théodore. Hein ? Mé bon, alor, ok, néna dot moun arivé la. Gard banna lé laba. Koman i lé, Patrick ? Bien, sa va. Sa va ? Ouais. Hein, la, zordi, se soir, pa gran shoz, hein ? Oui, sé sa, trankil, trankil. In ti poulé. Ouais. É sé Bernard ki fé in ti poulé avèk pomdetèr, dé légim dedan, tousa. Bin, é par kont, in madam, sa fé in afèr. Ouais. Hein ? Ah bon ? Koman, bon, oui. Bonsoir. Eh, koman i lé ? Ça va très bien, il fait un peu frais, mais... Ouais, ouais. Ma pa parti gardé si navé piman dan lo frizidèr, ma pa ashté piman zordi. Ah. La, si la poèl la, la, i fé noir, gard koman i fé noir la, la. Ah, ma trouvé la bann zoli piman blan. Oui, mé fo mi éklèr avèk la lanp pou alé rod piman dan la nuit. Pa grav. Eh, mé pétèt néna in pé dan lo frizidèr. Du moman ke sé ékléré, li done koi, sa pa volé. Lé anou. Non, sa pa volé. Bin voilà. Bin voilà. Bin, lé bon. Hein, donk, aou piman aswar avèk de ri ? Comme d'habitude. Comme d'habitude, alors. Comme d'habitude. Lé bon, alor. Mé si néna in ti pé piman laba dedan, mi koné, ouais. In ti pé de grin osi, pétèt aswar lé bon, in ti pé de grin rouz, hein, avèk le poulé de Bernard. Parske se soir, sé Bernard ki kuizine. Ah bin, sé bien, la gout in kou poul Bernard. Bin, lé bon. É apré, bon, nou lavé lé zagrikiltèr, la FDSEA, ki devé vnir. Apré, o dernié moman, zot i gingn pa vnir parske zot i boush la rout la, aktièlman. Ah, dakor, dakor. Bin, zot i boush la rout, donk zot i gingn pa vnir. Ah bin, nou sra la proshèn foi. Sé pa grav. Bin, non, la, nou nora pi la proshèn foi. La proshèn foi, ma lès zot boush in ot ronpoin. Non, mé o dernié moman, zot i apèl pou zot i vien pa, alor k'ou la prépar tout pou zot zordi. Bin oui, bin oui, bin oui. Ah ouais, lé maléré kan mèm, hein. Ah bin, ah bin ouais, fo kroir ke néna dé shoz lé moin intérésan ke dot. Eh bin oui. Voilà, exactement. Bin, lé bon, bin, si sé konmsa, sé konmsa. Bin oui, konmsa, pé rien fèr. É pourtan, nou la fé bonpé de shoz pou la FDSEA. Voilà. É dernié moman, li apèl pou di li vien pa. Li vien pa. Li noré été si Antenne Réunion, Réunion Première, laba, la, li noré di sa ? Noré pa. Mé sé Kanal Austral, li pé pa mèt azot. Lé bon, alor, bon, ah, ben, la proshèn foi, lé bon. Ben, ou koné, kan i komans la boutik, ou donn in biyé, i rann aou la moné. Voilà. Oui, exactement. Ben, lé bon, é la, ma rann azot plis la moné ki an fo. Lé bon, hein ? Bon, alé, se soir, nou va manz, parske lé prévi in paké de shoz pou zot se soir. É konm zot i vien pa, ben, nou va manz tout nou mèm. Nou va manzé. Nou va fé pla anporté. Exactement. Exactement. Ok, alor, lé bon. Alé, alé, alon nou, alon nou, alor. Sa i lé, sé bon ? Simone lé antrin fé pomdetèr. Pomdetèr. Simone, tu as fait les pommes de terre, là, alors ? Oui. C'était bon, hein ? Ah, pardon. Ouais, ouais, ça, c'est pour le poulet, hein ? Ah, d'accord. Hein ? Donc, de toute façon, on fera pas le porc, hein ? Non. Non, on fera pas de porc parce que il y avait des invités qui, au dernier moment, ont décidé qu'il y avait des choses plus importantes que chez Kanal Austral. Donc voilà, ton poulet est frit. Oui, hein. Hein ? Bien frit. Et après, bon, avec un petit riz blanc, un petit rougail à côté que Charline va faire, un petit peu de haricots rouges à côté. Passé. Hein ? Et après, petit légume par-dessus. Ou asézone pa, ou mélanz pa tout avèk, non, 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 non. Ouais. Apré, nou sa rousi lé zépis avèk le pomdetèr. Ouais. Apré, ouais, kan sa sra fini, ben, mi suiv talèr, ma oir talèr, alor. Hein ? Lé bon ? Sé pa révizité, sa la touzour été fé, sa, hein. Hein, ah bon, dakor, alor, lé bon. Sa la touzour été fé, sa. Lé bon, ok. Déglasé avèk in ti pé dolo. Hein ? La, sa fé frit sa. Sa fé frit sa. Sa fé frit le pomdetèr osi. Oui. Ouais. Sé bon. Atansion out min, parske kouto la i koup bien sa, hein. Ouais, bien sir. Dan lé zoignon osi, ou néna lé tomat osi, non ? Tomat, non. Tomat, non, la, tomat, la, tomat, té rienk la fé zoli yèr soir. Sa, té pou in ot zafèr, sa, non ? Ouais, tomat, té la rienk fé zoli. Ah, tomat, té pou le pork. Rézèrvé aux agriculteurs ki lé pa vni. Non, ben, pétèt osi, ou koné, avèk lanboutéyaz, sé vré, se soir, lé danzéré, hein. Ah, ouais. Mé non, mé bon, la parti par shemin, ouais, sé pou sa, la pa gingné. Voilà. Sinon, banna i vien, sa. Ouais. Ouais, ouais. Fo eskiz azot, hein. Mé bon, la proshèn foi, kan ma trouv azot, ou va domann amoin eskiz. Ouais, inkièt pa. S'il te plaît. Non, parske la, ou la vi tout sa té fine fé, tout laprémidi, ma pa travay, hein, pou prépar la soiré. Ouais, voilà. Sé tris kan mèm, hein. Voilà, hein. Hein. Mais le minimum, ça aurait été de envoyer au moins deux ou trois personnes, histoire de dire que... Mé mèm si li vien pa, Kanal Austral i tourn touzour. Ah non, nou la pa bezoin zot pou tourné, nou. Inkièt pa zot. Hein, hein. Voilà. Konpran, la ? Mi konpran. Bon, la, nou la fine fé kui le poulé. Ouais. Hein ? La, nou sa mèt in ti kou le zévi ke nou la... Zévi lé pli dir, li, hein ? Le zévi ke nou la... Ouais, parske kan zévi lé pli soif. Non, non, sé kan zévi lé pli soif. Mé kan li ékout zévi, moin. Hein ? Hein ? Non, sé kan j'ai vu. Voilà. Non, la. La, nou mèt sa dedan. Hein ? Dan luil, la, hein ? Ouais. Dirèkteman konmsa, la, ou fé revnir ali dan luil de fritir, la mèm. Voilà. Hein ? Ali lé pli dir, li koné pa kèl gou li nora, hein ? Ah, non, bien sir, hein ? Lé Zindien i mèt bonpé sitron, i mèt bonpé zafèr dedan, hein ? É la, sé pa dé sitron, sé zévi. Ben, zévi, lé èg osi. Lé èg osi, ouais, ouais. É li donn in bon gou, li va y avoir avèk lé zépis apré, kan nou rousi lé zépis apré. Ben, lé bon, alor. Bon, ben, mi lès aou fé revnir tout, alor, hein, dan luil, hein. Apré, mi sa fé frit pomdetèr osi. Fé frit pomdetèr osi, hein. In instan, mi kri aou, lé bon, kri amoin apré. Lé bon, kri amoin apré. Lé bon. Tank ou kri pa si moin, lé pa grav. Hein, kri amoin, pa grav. Apèl aou. Apèl amoin, mi atann aou. Lé bon ? In ti pé dan luil sho. Nou la fé frit ali in ti pé dan luil sho, la. Apré, talèr, kan mi rousi la, la, mi mèt in ti pé dolo pou mizoté avèk le roti, donk, avèk le poul frit, i pas bien. Mé bon, hein. Bon. Sa sé lé pomdetèr, hein. Voilà. Mé sé in pla de roi, sa. Hein ? Sé in pla de roi, sa. Non, mé o fèt, nou la pa bezoin gran sa, nou, avèk in afèr koman nou fé in bonpé zafèr. Hein. Desou, néna le zévi, hein. Ah, desou, néna le zévi. Le zévi frit, ouais, ma vi ali la. Ben. Fé nou plézant. La, nou sa mèt le pomdetèr. La, sa mèt ankor pomdetèr, néna ankor pomdetèr dedan. Hein, Charline, nou la trouv piman. Ah ben, Charline, nou la trouv piman. Ouais. In ti piman krazé, alor. In piman krazé. Avèk in ti pé le grin rouz, pétèt, non ? In ti zariko rouz laba. Ouais, hein ? Koman ti vé, hein ? In ti pé le grin, ouais. Hein, asé, ouais, asé pou nou, in ti boit de grin rouz, ben, hein ? Lé bon, hein, lé bon, asé, hein ? La, nou fé la dézièm parti, hein ? Out luil in ti pé rouz, lé normal parske sé de luil de poulé. Oui. Hein, sé de luil de poulé, hein. Ouais. Nou va pa mèt bonpé d'luil andan la, hein. Non. Sé le poulé la rann son luil, hein. Non, si, ma fé in bon fritir ansanm. Ah oui, fé in bon fritir, ouais, ouais, sé vré, sé vré. Ouais, mé apré de luil la, mi sèrv, mé sa, hein, ma bezoin, i fo fé tout lé bone zafèr. Voilà. Hein. Sé bon ? Nou na ankor dot shoz, oui, lé zoignon, apré. Apré lé zoignon. Hein, la mi fé lé zoignon, moin la, in ti pé konm nout dépité éropéin, ki kan li di Réunion, lot zoignon, hein, osi, hein. Bin, nou mèt pa piman parske, nou mèt pa piman parske... La, Charline, la, kosa ou la fé la avèk gro piman la ? Sa fé in salad gro piman. Ah, sa fé in piman gro piman. Eh, voilà, exactement, ti piman gro piman. Voilà. Non, mé té koné ti shemin, gran shemin. La, sa sé ti piman gro piman. Voilà, exactement. Dakor, la, lé bon. Bin, mi lès aou fé out rougay, alor. Dakor. Bon, na zoignon osi, sa sé lé vot, sa, bien, ah, sa, sé bien, sa. Sa, lé bien ankor la. Ah, lé vot la ankor la. Eh, lé bon, la. Inkièt pa, ma apèl aou. Lé bon, dakor, la. Apèl amoin, hein. Lé bon. Sa, oir in ti kou bann la laba, moin, parske Toto zordi la an mod dékontrakté. Mi oi ali dékontrakté. Non ? Nou tout in ti pé malad la aktièlman. Ouais, nou la grip, koi. Sa sé livèr la. Livèr. Ah bin, normal. É se matin, ma été, konm tou lé mardi matin, konm sa va dan le sud, hein, ma pas par lé plèn. Ou oi koman la plèn dé Kaf la. Ou koné ke la tanpératir dan mon loto té mark konbien ? Hein ? Hein ? 5 degré. Ok. 5 degré la plèn dé Kaf. Hein, i vé dir ke la, sé la rout. Mé si ou sort in ti kou de loto, sé in ti pé déor la, lé a 0, hein. Ah, livèr, livèr i poik la, ouais. La, i poik, la, i poik. Sé la mi yèm abit dan bor de la mèr. Hein ? Ah, voilà, hein. Voilà, voilà. Hein ? É an été, nou sa la plèn. Voilà, exactement, voilà. Bien, la, sa sé koi ? Sa sé bra de lay, hein, ou sa nétoy in ti pé. Bah oui. É apré, ladan osi, ali, sa donn le ti koulèr, li, hein. Ouais, le ti koulèr i fé zoli, la. Hein, hein. I fo mi fé razout la limièr, la. Ma di, banna vien razout la limièr la, lé pa bon, hein. La limièr la lé pa bon. Hein ? La limièr laba lé pa bon osi, hein. I fo razout in not limièr ki lé la. Lé bon ? Bin, lé bon, alor. Ok. Mèt pa produi, bon. Mèt pa produi, lé bio, sa, hein. Sé natirèl, ouais. Voilà. Voilà. Bin, na moun la arivé. Bin, Siva, koman i lé ? Hein, c'est quoi ce t-shirt Denpal numéro 20, tout ensoleillé ? Tout ensoleillé dans ce temps très froid, très glacial. Ah bon ? D'accord, vous faites de la poésie, là, alors, hein ? Non, mais le bac a fini, là. Non, moin, bientôt, là, mi repas ankor. Ouais, on passe encore pour que le recalé, quoi. Non, jamais, na lékri, na l'oral. Ah oui, voilà, non, ankor lékri, non, ankor l'oral. Je m'entraîne à l'oral. Quand tu t'entraînes à l'oral, c'est pour ça qu'on parle comme ça avec moi, alors. Ouais, c'est ça. Hein, parce qu'on est en entraînement, là, alors. Ouais. Ah, lé bon, alor, ok. Bon, bin, mi lès aou la, mi sa oir in kou Christelle. Christelle, koman sa va ? Sa va bien, merci. Ah, ou na froi ? Bon, sa va, hein. Hein, hein. Alor, mintnan, lé star, domoun i vien oir aou dan le biro pou salié aou. Ma vi sa sèt aprémidi, Charline. Ah bon ? Oui, domoun i pas o biro, vien oir Christelle, vien pa oir moin, vien oir Christelle. Hein, ouais. Ben, un petit coucou à Jean-Claude, mi koné pi koman i apèl. Li voi, li di amoin konmsa, sé Jean-Claude é Jean-Claude. Donk, voilà. Li ariv, ouais, ouais. Voilà, un petit coucou à Jean-Claude et un autre petit coucou à Hugo. Je crois, Hugo, oui. Hein ? Alors, ousa li abit, li ? Saint-Louis. Bonne question. Bonne question. Saint-Louis, mi kroi. Oui. Nou va vérifié sa apré, talèr ma fé in vré big up. Lé bon, dakor. Talèr ou fé in vré big up, alor, hein ? Voilà. Bin, lé bon, alor. Ok, bin, mi lès azot, alor. Hein ? É la donn aou in fèy pou trié dan le brèd lay, hein ? Oui. Hein ? Sé bien, la. Brèd lay, bien, hein ? Sé vréman brèd lay, hein ? Hein, la. Lay shinoi, hein ? Lay shinoi. I apèl sa konmsa osi, hein ? Voilà. Pourquoi tu vois ça, les Chinois, ça ? Ah, mi koné pa parske sé pa moin la planté, sé mésyé Daniel la planté dan la kour. Mais comment ça, tu connais les Chinois ? Ben oui, hein. Sa sé kotomili, hein. Sa sé malbar. Lé bon. É aou, zordi, la min dan la posh, la, hein. Rien. Lé bon. Mé kosa i ariv out tèt la, poukosa la koif aou konmsa, razé la tèt konmsa, prop ou ? Non, ben, c'est pour Passe le bac. Mieux aérer la tête. Ah, d'accord. Il faut ventiler, hein. Voilà, aérer le cerveau, voilà, ventiler. Faut ventiler. D'accord, lé bon, alor. Ok. Hein. Bon, ou koné kosa i manz zordi, hein ? Sa poz la késtion, madam. Poulet, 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 poulet. Poulet, poulet. Donk, sé in afèr k'ou yèm bien, hein ? Ah, bah oui. Sé Bernard ki la kuizine zordi. Oh, en plus, oh. Merci, mon cousin. Non, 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 Simone, ça va ? Simone la fé in ti tartar a koté. Alor, Simone, hein, mont-anou in ti kou, t'as fait quoi, toi ? T'as fait un petit tartare de thon, mais à ta façon. Oui. Parce qu'actuellement, on aime bien les tartares de thon, hein. Oui, voilà, c'est ça. Tu as rajouté des kotomili ? Kotomili et puis un citron. Comment tu dis en Madagascar, kotomili ? Kotomili. Non, c'est pas ça. Kotomili, comment tu dis ? Kotomili ? Non, c'est pas ça. Ah bon ? C'est quoi encore ? C'est autre chose. T'as rajouté des oignons. Ah, je me rappelle plus. Kotomili. Kotomila. Kotomili. Voilà, koton mil. Koton mil. Mé sé parèy, koton mil, koton mil. Voilà, zoignon, koton mil, épi apré, bon, je viendrai te voir parce qu'il y a Bernard qui m'appelle, hein. Ok. Lé bon, Bernard, oui. La, sé in ti pé koton mil osi. In ti pé koton mil. La, ou drès ali tout de suite, konmsa, avan mèm de finir le pla, alor. An fèt, la kuizine, i fo, oui, hein, moin. Ouais. Fo k'ou fé ali, ou fé ali dousman, ou pran le tan. Ma touzour di, moin, la kuizine lé konm in fanm, fo pran le tan, hein. Si sa tro vit, lé pa bon, parèy moino, hein. Li shi avèk, li bar. Sa dousman, hein. Li pran somèy, sa va. Ouais. Sé sa, hein, sa tro vit, hein. Ouais. Voilà. É sé pou sa, ma touzour di, in kuizine, kan ou pran le tan, kan ou pran le tan, fo gingn ali, fé zoli, sa. Hein, hein. Donk, sé pou sa, na bonpé pèrsone i èm la kuizine, parske la kuizine, sé vréman in ar, hein. Ah, ben oui, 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 oui. É ou i èm sa, hein. Ah, j'adore. An tou ka, ou i èm dékoré, ou i èm fé la prézantasion, hein, ou i èm kan lé zoli konmsa. Tout sak i di zoli. Hein ? J'aime bien les gens qui préparent des jolis gâteaux, bien pran zot tan, sé zoli. Hein ? J'aime pas quelque chose vite fait, c'est pas trop bon. Ouais, ouais. Hein ? Hein ? On a envie de faire quelque chose, soit on fait, soit on fait pas. Voilà, exactement. Hein ? Voilà, hein ? Konm dabitid, ou mèt out ri si fé, de fé konmsa. Charline la mèt ? Ah, la, moin, nout teknik. Hein. Apré, nou di, de ri, de fé, fé de boi, hein, kuizèr. Kuizèr, le sèl problèm, sé k'ou rogard pa. Ouais, é la, fo rogard. Isi, lé oblizé rogardé parske sinon, va brilé. Eh, mé poukosa ou mèt pa dan kuizèr ? Ah, mèt in ti pé. Ah, ou kal in ti pé, konmsa, ou mèt si fé, ouais. Oui, gran kuizèr, 5 kilo, lé bon. La, laba, ou lès ali tonbé, laba, ou gard pi ali ditou. Mé la, in ti pé, lé bon. Dé, troi moi, lé bon. Lé bon, alor. Sinon, in pé plis. Hein ? Lé bon. In pé plis. Mes condoléances pour la famille Klenin. Ouais. Mais c'est mes copains, zot la pèrd maman aujourd'hui. C'est toujours une peine, hein. Bien sûr. Quand on perd quelque chose de cher, c'est toujours une peine. Mais mes sincères condoléances. D'accord. Ah oui. Lé bon, alor. Ok. La, zoignon, hein ? La, zoignon, hein ? I fo ankor in ti kuiyèr. Charline, sé ou le komi de kuizine, la, zordi, la ? Eh ben oui. Ben ouais, mi oi sa, la. É la, lé zoignon i fé rovnir dousman konmsa dedan. Bon, sa pa tro lontan, parske la, sé pa konm in briani ousa i fo fé frir lé zoignon, la, hein. Ah, mé la, i fo zis rovnir lé zoignon, hein. Voilà. Ah. É touzour in ti pé dolo, hein. A shak foi ke sé fri kékshoz, mèt touzour in ti pé dolo pou déglasé, ouais. Fo pa i sot dan zié osi. Fo pa i sot dan zié. Dernié foi, la fé sot dan mon zié. Ouais, ma fé tourn kari poison, sot dan mon zié. Charline, hein, ah, ke Charline i amenn lé zépis la, hein. Ladan, sé koi ? Koman i apèl sa ? Lay. Lay shinoi. In ti pé lay shinoi, in ti pé lay normal. Ouais. Hein ? É in pé zinzanm osi, non ? Ouais, in ti pé zinzanm osi. In ti pé zinzanm osi, hein. Erèzman, mi suiv, hein. É la, in ti pé de sèl, hein. Parske i fo de sèl, parske dopi talèr, ou la pa de sèl ditou, la, ou la, hein. Non. Non, non, ditou. Sé mèm parske le poulé la, in pé de sèl, hein. Poulé lé salé ? Non. Ah, la, ou la mèt in ti pé de sèl la, kan la, ah oui, sé vré. Kan la fé rovnir le poulé, kan la masé ali talèr, hein, ou la mas ali in ti pé la, lavé in pé de sèl, hein. É donk la, sé zépis la, k'ou la fé rovnir konmsa la, hein. La, ou pran sa. La, ou pran lé pomdetèr, ou romèt ali dedan, hein. É pa dé shoushou, in trik konmsa, té i trèn, non ? Non, mé an fèt, i pas pa. I pas pa le shoushou, alor. Donk, la, i fo pomdetèr, la, la. Parske, an fèt, le shoushou lé pa adaptab. Ah, lé pa adaptab, alor, dakor, lé bon. Ben, Charline, la shoushou adaptab, épi sa lé pa adaptab. Mi di aou. Hein, la, zordi, té pa adaptab, la, hein. Zordi, non. Non, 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 non. Zordi, sa pas pa, la. Sa pas pa, hein. Le shoushou lé pa adaptab. Pa adaptab. Touzour in ti pé de sèl, la, parske kan i mank in ti pé de sèl. Ou koné tout de suit kan i mank in pé de sèl konmsa, ou alor ? Ben, sa pomdetèr, la, konm néna in kilo pomdetèr. La pomdetèr, apré, i aspir de sèl, hein, donk sé normal, hein. Ah ouais, fo razout in ti pé de sèl konmsa, la, hein. Par kont, sa, si ou aspir in ti pé. Voilà. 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 An fèt, sé prèsk konm in roti, mé sé pa in roti, sé in poulé frit o pomdetèr. Voilà. Hein ? O légim. Hein, parske apré, néna pomdetèr dedan la, parske Charline, nou koné, li lavé pa rienk pomdetèr dedan la, li, hein. Hein. Li la mèt osi de zévi. Ah bon ? Néna in pé zévi dedan. Ah, mi kroiyé ke sa fé rougay zévi. Non, li la mèt dedan. Ah, ben, nou va gouté. Parske Bernard, li invant in pé osi, de tanzantan, li, hein, ou koné, hein. Voilà, hein, ou razout in ti pé dolo. Ouais. Voilà. In ti pé mèm. Voilà. Bon, mé apré, mé atann, ou komans mèt le poulé dedan, oubien ou sa mèt le pomdetèr sur le poulé ? Waouh, waouh, di amoin, hein, an fonksion, hein. Koman ou san lé zafèr, hein ? Sé bien kui avan. La, sé bien kui. La, lé pa bien kui, hein, parske mi san ke la, kan ou pas la, le pomdetèr i tann in pé, li. Li tann, hein, parske kan ou pas la kuiyèr dedan in pé, li désharm in ti pé. Non, mé an fèt, kan li la fine kui la. Hein. La, li la fine bien fé kui ali, le pomdetèr lé frit la. Ouais, ouais. Hein ? Nou mèt in ti pé, la fé dési, tann mi mont aou. Bon, mi ésplik aou, hein. Sa, sé lay shinoi, hein. In ti pé lay shinoi. Mèt in ti pé la dsi. Ouais, parske lay shinoi, la pa bezoin kui bonpé, li, hein. Apré, la, ou oi lo pla, la. Hein. Nou sa mèt lo shoushou dési, lo pomdetèr dési. Voilà. Mé lay shinoi, non, ankor laba, lot koté laba. Ou sa fé kui ali ankor ? Ah non. Mé la, sé la, mé tout sa, lay shinoi, lot koté laba, kosa ou fé avèk ? Sa mèm, pou mèt la dsi. Ah, pou mèt dési mèm, alor. Hein ? La, nou mèt ankor in ti pé parske nou mèt isi. Nou mèt lé zoignon, zot la vi. Zot la pa dé ti bout zoignon ki rès. Voilà. Voilà, bon, konmsa, lo lay shinoi i kui in ti pé dedan. Voilà. Normalman, li lé bon, hein. Ah ouais. Apré, li lé kui, hein. Pankor bien. Pankor, ou kroi ? Ouais. Ah, pi kan i krom in ti pé osi, lé bien, hein, de tan zan tan, hein. Oui, sa fé in afèr. Bon, tiens dabor lo foto la avan. Mi tiens foto ? Ouais. Lé bon, ma tiens foto alor. Voilà. Voilà. Tiens, erèzman, mi néna in kaméra, i film an mèm tan, i tiens foto. Sa, sé koi sa ? Zoignon vèr, hein ? Lay shinoi, lay shinoi. Mé lay shinoi, bin, lay shinoi, pa bezoin fé kui, sa ? Ah, non, ou kroi, ou lay shinoi, lé parèy zoignon vèr, sa, alor ? Oui. Ah, bin, lé bon, sak ou di. Ou pé pa si zot i manz apré, hein. Voilà, lé bon, hein. Ah oui, i fo nou manz, hein. É la, ou razout pa dési konmsa, hein. Voilà. Voilà, un poulet aux légumes, mais pas façon chinois, mais façon un peu créole, non ? Hein ? Façon créole, hein ? Ouais. Parske la, hein, lo ji sa i tonm dési lo poulé, sa i atandri lo poulé apré, hein. Sa i atandri lo poulé. Mé la, kan lé konmsa, fo manz vitman apré, parske sa i rofroidi vitman, sa, non ? Sé pa mal si do ri lé sèk, lé bon. Do ri pa sèk, koi, la. Mé, an fèt, la kèlkin i mèt do ri, ah, si, si, la kèlkin i mèt do ri o fé. Sé sa, sé sa. Hein. Par kont, lo grin, la pankor fé, Charline, non ? Non, in instan. In instan. Oui. Ah, lo tan, li frédi pa. Donk, ou koné, nou, la. Voilà. Épi, o pir dé ka, va shof ali in ti pé apré. Bah oui. Hein ? Mi vien oir in ti kou, la. Eh ben voilà, ton plat. Hein ? É voilà lé zafèr. Ti pé zoignon vèr, toujour lay shinoi dési konmsa, non ? Bah, nou fé alé, bah. Moin la toujour kru ke lay shinoi, falé kui in ti pé, mé non, ou la, alé konmsa dési, ou alor, hein ? Nou fé in ti zafèr, hein. Voilà, in ti pé kotomili, la, ou sara dési, hein ? Ouais, ouais, lé bon. Ben voilà. Lé fasil fé in pla, marmay, hein. Lo kotomili konmsa, ke ou wash dan la min konmsa, la, ou kas ali, ou briz ali konmsa dan la min, épi apré, ou alag dési, konmsa. Lonèr a sak i vé gouté. Voilà. Hein ? Bon, nou va gout ali talèr avèk do ri. Ou lé sir do sèl na asé, tout na asé alor, hein ? Ben, lonèr sé ou, hein ? Ah, lonèr sé moin. Ouais, ouais. É dan lo fima osi, hein ? Ben, i paré ke lonèr sé moin, donk sé moin ki sa gouté, hein, avan lézot, parske lo ri lé prèsk kui. Lo rougay de Charline lé prèsk bon. É na rienk son ti grin la fé, mé bon, lo ti grin i port pa la piès, la, konm i di, hein. Mé sa gout in ti kou lo pomdetèr. Konmsa. Lé kui, hein, de tout fason. Déza, lé sho. Ah, lé bon. Hein ? Trè bon. Ben, é mi gout pa lo viann osi, hein, parske gout in bout lo viann. Mi ral in ti bout dési konmsa, avèk lo pomdetèr. Voilà. Konm lo... Lé kroustiyan. Bon, hein ? In poulé frit. Kroustiyan avèk pomdetèr. Sèl, poiv. É i voi bien ke lo ji, lo ji sa i tonm dedan. Ouais. Lé gayar. Ben, nou sa manz in instan avèk do ri. Ouais, avèk do ri. Bon, ouais. Ouais. In ti pé de grin. Sa, alé, nou vé gouté ? In vré ti pla kréol, koi. Ouais, in instan, si sa gout. Non, gout, gout, gout. Donn ali lonèr. C'est une dame quand même. Voilà. Komans par lo pomdetèr dabor. Ouais. É sho pomdetèr, hein. Hein, parske pomdetèr, apré, kan i rant dan la boush, la, i fonn. I fonn, hein. Trè bon. Pomdetèr lé kui, hein. Ah, lé kui, hein. Ah oui. Ouais. Gout lo poulé, té la, ou va. Lo poulé lé kroustiyan. Hein ? Ouais, konm Bernard, li déglas son poulé a lo. Donk lo poulé lé kroustiyan. Sé pa in poulé sèk konm in poulé frit ke kèlkefoi nou na linprésion de voir la, hein. Sé in poulé kroustiyan. Bon, mé mèrsi Bernard. Dakor, mon frèr. Nou va atann tout sa pou nou pas a tab apré. Ah oui, trè bon. Bon, lo sèl, trè bon. Lo sèl, trè bon. Félisitasion. Ah ben voilà. Trè bien. Bon. Super. Comment ça va, toi ? Ça va ? Oui, mais c'est quoi cette tenue-là ? Tu es en hiver, c'est pour ça. Tu as froid ? Oui. Et tu aimes la NASA, donc c'est pour ça, hein, tu aimes les vaisseaux spatials, tu aimes aller dans la Lune. De toute façon, t'as un petit peu la tête dans la Lune tout de temps en temps, toi, non ? Oui. Oui. Ah, d'accord, alors. Alors, ce soir, tu vas manger du poulet. Poulet patate. Poulet patate, exactement. Bon, tu fais pas un petit big up à qui que ce soit ? Si. À qui ? Mi fé a Madame Nathalie, Madame Rachel, Madame Mamie, Madame Thévena. Madame Julie, ta professeur. Ah oui, Madame Julie, et c'est tout. Et c'est tout. Hein ? Ah oui. Et papy. Et papy. Et quel papy ? Ton lot papy, koman i apèl ton lot papy ? Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Papy Richard. Voilà, papy Richard et mamie. Mamie. Mamie Bernadette. Voilà. Et un bon... Et un mamie Claudine aussi. Et ben, mamie Claudine. À tout le monde que je connais. Voilà, d'accord. Hein ? Allez, un bon big up. Voilà, allez, bon, ok. Allez, au revoir. Au revoir. Alor, Charlène, lo piman lé bon la, alor ? Oui. Hein ? Sé fini ? Lé fini la, alor ? Donk sa sé gro piman, piman, ti piman. Ti piman. Zoignon. Zoignon. In ti morso zinzanm dedan. Hein ? In ti morso konbava osi dedan. Ah oui, tout sa alor. Ben oui, pou bien donn lo gou. Sèl, bien sûr. In ti pé sèl. Ouais. É in ti gou vinèg é in ti pé d'luil. Ah, voilà. Ou la pa mèt sitron, hein ? Non, ma pa mèt sitron. Ouais, navé sitron parske Bernard la fine pran tout lo sitron, fé son ji. Ben oui. Si, lé bon, pi si, néna sa, sé sitron laba. Té lé gars. Té lé gars. Non, mé lé bon osi avèk vinèg, hein. Non, lé bon, lé bon, lé bon. Vinèg blan osi, hein. Oui, sa va. Voilà, hein. Ben, lé bon alor, Charline. Allez. Hein ? Bon, i rès rienk lo grin a mèt o fé, sa, bon, na pa bezoin alé filmé, bon, hein ? Pa bezoin de grin, sa, pa bezoin de grin, sa ? Non. Ah, bon, on sait jamais, hein, donk, hein. Di ou ? Mi koné pa, moin. Mi pans pa bezoin. Sa di ou ? Pomdetèr avèk lo grin i pas pa. Oui, mé apré, néna i mèt in ti pé lo grin par koté. Ah, in ti pé lo grin. Ok, lé kréol i manz in ti pé lo grin a koté, Bernard. San grin, san grin. Hein ? Allez, lé bon, alor. Lé bon, allez, inkièt pa, ma fé in ti pé lo grin. Lé bon. Putain, ti marmit Kanal Austral. Ouais, Kanal Austral. Avèk lo grin de... Ah, lo grin ke nou... Charline ke la fé. Ouais, Charline la fé, mé nou la di nou film pa lo grin parske nou mèt pa dan télé, parske toultan i fé lo grin isi, hein. Non, mé de tout fason, ou koné kréol, lo grin, si Charline, nou pé... Ah ouais, mé la proshèn foi, alor. Si apré lo grin. Voilà, hein. Nou na de ri isi, hein. Ouais. Hein ? Lo sos, lo rougay tomat. Sé in ti rougay tomat. Ouais. É apré, lo sos piman. Lo sos piman isi. É la, non, kosa néna ? Apré, néna lo poulé frit o pomdetèr. Ah, lo poulé frit o pomdetèr, voilà. Avec les ingrédients qu'on a fait, hein, vous allez voir à la télé, hein. Hein ? Lé bon, alor, bien, ben, ékout, tout lo moun lé la, banna lé laba, la, konmsa, la, sa sort. É nou, nou di au revoir, nou retrouv la semaine prochaine, hein, comme d'habitude. À bientôt. Pour un autre plaisir créole, comme d'habitude. Lé bon, hein ? Ok. Allez, vendredi prochain, mardi prochain, tous les mardis soirs, tous les vendredis soirs, vendredi après-midi. Avec Kanal Austral. Voilà, voilà. Hein ? Ouais, deux émissions par semaine. Surtout, marmay, ézit pa rogard la télé, hein. Tous les jours, arèt dovan zot télé, hein. Hein ? Bon, alor, ok. Pou voir Bernard Gou Kréol. Ouais. Bon, ok, allez, Bernard. Allez, nou artrouv. Nou artrouv. Allez, bientôt. Allez, à bientôt.